Kristovi. No. Regi, no. No. Kudas nije sija mani. Emocioni do lica. Ima emocioni da emocioni da gledati. Nervan zez. Nervan zez. Nervan zez, ja nekaj se na krimi. A klart, a ki se... kui neki juhtub see asendaja, ei saa, kes on Ott Remmer ja siis äkki pakutakse sulle. Remmer ei saagi. Ja siis äkki pakutakse sulle kuule. Kuidas ennast on? Hästi. Kuidas magasid? Veel paremini. Aha. No kuidas valmistud emotsionaalselt, mentaalselt täna? Nii nagu tavaliselt. Läheme lammutama. Mhm. Ma täpselt. Tegelikult? Jah. Kaalt teed sõudas. 15 minutit kestab kugele kohe. Mis ootate enam, kuidas asja läheb? No, Uku lubas, et ütleb nokki. Ütle ausalt, kes on mingi arvamas, kes võidab 80 turniiri? Vinge kinni, kaks niimoodi. Leidub, kas või Mirko. No nii, Uku, esimesed sõnad peale fighti, eksklusiiv. Nad räägi siis, kuidas match läks, kõik tuli välja, mis sa plaanisid ja kokkuvõtaks. Kõik tuli välja, ma arvan, jah. Plaan oli nokkili esimeses raundis ja õnnestus. Muud midagi. Vastane kannatas hästi. Kannatas rohkem, kui ma arvasin. Ma arvasin, et ta kukub kohe ära sellest esimesest kõvast aagist, aga pea oli ta päris tugevane. No mis plaanid siis täna juba õhtuks? Proteiini õlle. Proteiini õlle. Super. Aga jah, Uku oli tubli. Ja siis puhkame, taastame ja siis treenime edasi. Tavai.